Lungset umangpa ka Pathian, nataten tuni huna nakengbula kahing thum hi, kanget sang uva jong hoijo hing pethei ka Pathian, hingjing Pathian, nang Pathian dihtah kahing nei jeh nuam thu kahing tuni Pa. Tuni hun nakengbula nataten kahing thum hi Pa. Kagam u kanam u Pa, tuni hun nangin nahe e. Kanam dinmun u jong nahe in, kapoimo u jong nahe in, kakul u jong nangin nahe in, nakoma nuam thu kahing tuni Pa. Huchea le hitenga kimangcha jing nalhacha teni hen lan, hucheng le, O Pa, akimangcha jing jouse teng nangin umpi a panpi tou jel ding jong nakoma kangen hi. Huchea le Pa, nangin natate Lhagao Siangthou a nangman nahing vel jinga, Lhagao a nangman nahing opkhum a, tuni tan changa Lhagao a nahing pui jing jeh in jong, Hallelujah, nakoma nuam thu kahing tun hi. Nangin natate hing mapui a hing umpi jing dingin chin, hiteng tenga sisan mantam a hung lei ka Mangpa Jesu Christ min siangthou in nakoma kangen hi. Amen. Chomcha nahoulim beu hitin. Masan, kahoulim a jong kana seitan, twipi thi hi chomcha khat ga thah vet leu hen kanom in. Jerusalem temple hi Solomon khanga khatvei ana kisuse in, ana kisa in, Nehemiah khanga khatvei ana kisa kit in, Jesu Christa khanga kum 46 lutna, Rome government in Juda te lungholna ana sah hi thupi pen ahi. Hiche khelkhel hi, hiche hi Pakai Jesu athi a chu, ajon kaseitan, thisan phuba chu Pilat koma asei uve. Akhut asil a chun, thisan, hichepa thisan phuba hi keiho le kachateu chunga lhung hen, atiuva hi lhung tahbeh a AD 70 ahi na. AD 30 vel a asei u hin AD 70 a hi Rome government General Titus hin abona Israel hi asuhmang. Houin jong asuhmang. Tua hi Israel gam a hi Jerusalem a hi thempu ho kalbi hi alaidoh uvin, abolgot uva ahile mei akong leilei in akibol thei tapoi. Kidang tah chu. Pakai Jesu ahung phat na chu temple dalkal talou chu nang le kei hi temple kihi ta chu. Hia chu Pathen in hiche temple khu ima ding ati ta. Nang le kei temple na athah Jesu Christa a kona hung chu eiho ahi ta. Hichea hin Rome government in kum sang ijat ham khat hi genthei tah in hinkho amang uve. Ahile, nam khat abei jeng chu iti hithei dem ti chu UNO in ahin sei ta chu. Ahile, hoilai gam ipi ding ham ti. Tua gam u khu la mi Arab te ho ipi ipi ham Muslim ho dimset ta. Pe ding um talou. Japan ten keiho gam pe unge tile Israel te anom lou chu. Pathen eipeh u Israel gam tua Jerusalem tilou, keiho kalah lou ding. Ahin bol tau chu 1947 a India in independent imu a. Eiho akum kit ti chu na 48 na hi na. Israel te hin April 14 a hi independent aphon u. Aphon niu a jing athai a hi country ijat ham khat in Israel chu abulu uva ajo lou chu na. Six Day War akiti chu. Ni gup ma chai u chu Israel te. Ima um nailou a jong chai u chu tunia Pathen in Kuki chate ahuh tobang ahuh u chu me. Kidang tah hi chu na. Mi country ana nei, agam u kimvel a country ho chun mi meithal jong hoi tahtah nei chu, amaho mi gamtin vannoi leiset a Pakai Jesu thisan phuba changkha hi va muntin a kithe cheh tauva na. Ahi chu chu ana ana hung kigom khom uva, 1948 a independent aphon uva chu themcha khat um u chu. Ahivanga suhchimit ding tah ahin bol pai vang uva ajo lou chu na. Pathen hi panai le lungol mona ding umlou chu. Pathen thahatna hi hoitah a ihet nai le na. Khotbeh a lamlam ding hi jeng adang umlou. Ingaichat chu Pathen ahet chu eipeh jeng ding chu na. Ame, adang boipi hih uvin, lhagao mang gel kho uvin. Keiman nangho gam chu keiman kahe nai ti chu. Tua jong ahet chu la. Ahet lou a, ihung vil jing diu vang. Ihung vil chu Pathen in umpi nalai uve tina ahi chu. Icha lungmong thei lou in vale, tunai lungmong se lai um diu kanom e. Jan hi thusoh ho jong chu, asuh, suh, suh tante kati chu na. Ahi gel la vang imutna ding umlou pi jan lhah dunga na. Ahivanga, Pathen program ho hi ihet diu ahi. Ahile, ipi jeh a Israel gam chu Pathen in ahin pe ahi. Agam hi ana go ta chu. Go bet. Thingphung khat jong ana um talou. Aban a nel gam hi ji. Hui anun ahile, leiset hi apoh manga song ho doh. Song doh ho chu ganchan tah a neh chu. Neh ding umlou chu, hampa umlou chu, song aneh u chu gancha ho. Israel gam a. Hichan geiya chu gam chu ana um ta chu. Hijeh chu Pathen adalhah hita chu, chomkhat na. Ahile tua hi ipi um tam tia le farm abol lou. Twikhanglen a kona twi ajot mo farm abol lou. Forest jong gammang ho asang gammang tamtah um ta chu tua. Na. Ahile thao khu 40 50 um tua hi. Anop tah a neh u. Amasa kasei, twipi thi imacha lah lou pen a jong chu Israel, America houna sanga le, lenga atamjo um chu lai. Kidang tah. Tua ho hing dep jeng ta. Ahile, nang jong kei jong, tuna kasei nom khat chu. Agosa hiu chu. Israel gam banga kigo hi chu, imacha umlou, neh ding jong umlou isunga. Jesu inei uva kona neh ding hung um bou hi chu. Ivangphat dan Jesu Christa inei khau hina. Mi vangpha topsan ihiuve ti hi tuni kasei nom in na. Pathen ithangvah vah jeng ding u ahi. Tunin vannoi leiset Israel hi a-ochat chu. Tunia jong i-ochat nau chu Pathen he ho hina. Meitei loipa jong tamtah um chu. Kol jong um chu, naho jong um chu. Ahou va hou thei, lungmong thei lou chu kati. Eiho, ap khip khip ma jong inei sa na. Jingkah nilhah a polythene a anchang kikhai a jong la kipah tah hinkho iman thei pau hina. Min i-ochat nau chu. Hiche inei pau jeh chu hichu na. Inei masang uva chu Israel gam tabanga nel ding gam tabang ihiu na. Hiche ikihet diu chu iloupi nau hina. Hiche leiset mihing ho, Pathen helou ho na. Kei kaneo laiya, Meitei ho hi tha nei theilou ding dan a khu kana gel chu. Meitei kithi phat chu tha neilou ham kana ti. Tunia hi, eiho jong na. Lhagao thu a jong hi, Pathen thahatna kilah u ngai. Jesu inei jeh uva chu tunia hi mi jouse in na, ochatna i um pau hi isuhmil lou ding u. Pan nasatah a ilah ding u. Hiche thanei lou ho, ahilou ahile Pathen hou lou ho u. Langkhat a chu musit u te katina hilouvin, imai gel lou diu chu kol ho jong na. Kol ho jong Pathen in pha asah ni le eiho noiya hi. English te jeng jong inoi uva hithei chu. Pathen in eiho dinga leiset a imacha himo umlou ahi ti hi isuhmil lou diu. Hiche kasei nom ahin, tunin, Israel gam a gosa, Pathen in tichan geiya, Pathen lhagao in aumpi uva, Israel te aum kit phat uva chu agam u khu leiset a. Tunia jong hi, Israel gam a khu Armageddon gal hung um ding chu. Sakol kamdal geiya, thisan longa gal hung um ding chu. Ipi jeh ham itile, Israel gam khu tua kasei ho chu nahet chu la. Thao khu 40 50 um ta. Ditsi noiya, gal a thil tamtah uranium ho, bol ho jong apanna ding um ta, tauri je ta, sum dim jeng na. Sana jong hung put nalai ding chu tua. Phat le Russia ten ahin duchat ding, hilanga China ten ahin duchat ding na. Thuphon khu Euphrates twikhanglen hung kang intin, solang leng ho, lampiu gonna umna dinga ti chu la. Euphrates twikhanglen iti, twikhanglen khat mo kan de. Avang kang ta chu la. Thuphon in asei chu, Thuphon 19 a. Euphrates twikhanglen kang ding ati chu sotna Bible asei ta. Twikhanglen khat iti kan de ong. Aya kang ta chu la. Ningkum kum masa a YouTube ma ni mu chu la. Atwi akang in, kohom thum aum in aging e tiu chu la, an lhau chu la na, YouTube ma. Kidang ta chu. Twikhanglen khat kang de ti chu kang ta chu, hiche chu solanga China te ho, adang dang ho na. Hung kitol ding, kianga hung kitol ding. Israel khu battlefield hung ding. Ipi kichu diu, Pathen phattheibohna kichu diu. Sana jong hung put ding, dangka jong hung put ding chu. Thupi mama ding. Mi jousen anochat ding, hiche chu hung kichu diu, vannoi leiset uva chu galpi, phat val val um ding. Bible them ho sei dan na. Hitobanga chu tunia hin nang le kei jong hi, mi duchat thei a i um tah a chu, Pathen cha dihchat ihi lou diu. Pathen lhagao na sunga achen a, Pathen cha nahi ahile, min naduchat ding chu. Naduchat phat le Pathen toh napan ding chu. Napan khel ahile, ahilou lang langa, lhepna jong lhah thei kit chu na. Pathen blessing jong hi kichatna ma um chu na. Achang toh lou ho kibu hi chu. Pathen dalhahna kinei thei ahi na. Tunin, hilai muna i taokhom u hi, i bol thei pen u ahi. Che bol ding ahi. Thil dang jouse Pathen ipe nau inte na. Ti chu, tunia chomcha tilkhouna dan a, theikham kham a kihounau hintin, seikhel seival ama le Pathen eingaidam u hintin na. Seikha ho, i bonchauva dingin Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Conduct pa khut na, phat jouse hin koi tang kai. Kipa umin, i pau, Pa Paulal in, Pathen thua tilkhouna ngaitah le, tahsa thu langa hung tilkhouna ngaitah eineipiuvin, hoitah a ngai hon i phatchompi diu tahsan aumin. Pathen ama jong phattheiboh intin, malam a jong mapui jing hen lang. Kilhadohna ding ahitah jeh in, jou tengle Pastor Thangneo vin kikhenna taona, mipi thalheng in taona hin nei intin na. Thuphon jong akitype doh chom nalai jin, koi tabang a dei ama hile, ka koma nahung kilah thu tam vang atam be tapon, dei ding nahung kilah thu hiti jong chu kahin hesah u hintin. Henge, ibonchauvin, Pathen jana nading khom soh keiu hitin. Kilhadohna dingin taona, kipa thuseina le kikhenna ding taona, Pastor Thangneo neipeh u kipa uminte. Taute. Van a laltouna a pat a, akhut ban jet a kachung uva vaihom, leng ho leng le Pakai ho Pakai, hingjing hatchungnung, kanam pumpiu ka Pathen u, loupina, choina, minthanna, tha thilbol theina, chihna, haona, jabolna, tule tonsot a nanga ahi. Lengpan nei thupeh u. Tunia jong lhagao mei kanti khomna u, lolhing tah a nang nei jopi tah jeh un namin theng kathangvah uve. Jing nikho a kipah thanom a lhagao mei tijom thei dingin nakelngoi chengse lungthim na neipeuvin lang, thahat na neipeuvin lang, kipana thahtah neipeuvin. Lhagaova Pakai nangin sathao nanu ho jouse, Vo Pathen kalah uva kingailutna kituhto jinga, namin jal a lhagao gal kajo kahseuvin, navantil Michael kanung uva hin dinsah jingin lang. Kanam sung uva lhagao mang jouse, namun thenga kapuilut kahseuvin, hansanna neipeuvin. Jing nikho dingin jong napanpina ngaijin, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Hello. Thuphon lekha kitho